amatebe kenyorekeiga amo no munyakero go mutabwiri tukoria ne kamati yao ntaraji watera na njiro kubakwani kwa roho safi kwa jina la Mwenyezi Mungu na mwokozi wetu Yesu Kristo. Amujambo tena ambuya mono nyasaba seseni abagate mu mutambere butambe mo kujya kukumuche kokenda igoro eko linsi toli permanent igoro temporary. You can die at any time which you do not expect it to die from now. It is your only choice to choose Satan or God. Oh no, again toke ngoboja ense toli permanent iko toli temporary. Wabuntu siruboide boide semina dikruseti nyasai na Satan. Abantu ababiri ngukuthungita kubikinsi yasomenya tikulwa kaibuli tubakali tukura akwe nyasaye gusi Satan inginyasa kuthungita omokore nyasaye ga kuthungite omumanye omwanje omuganitika kiyonse kalole moyo ogende kanise ndongwanu obundi sulu ngana lyaye oli manye buya kegima obatiswe omukristo romo chenu otabwatie tuluboye bibe tukoko cha kwa uno yo minta kule eto ke nikolo mo chenu tubati tuluboye bibe ikole sawa ikole mari tati ikogwente nyasaye ikomo nande ikomo isaide nande nikole sitengo. Haleluya. Bono ko chora no kwao bono kakino somele ke munga kameso kwanje kwao bono somele abantu ngoja bali kubukiwa somele Yohane Injili eseke kusiye jage te kuruga guo onsomere Yohana isano onsomere ku 24 paka 29 tukubuna abantu nandi bulago ja kubuka bali abajeni waje ko enda iguru abanya bibe baje ko gambi kwekinda bayi wasomulero tali bogaki ere buyere gusere bube iko sawa iko toro meka iko tore mari tati nande to wende tenya sa sibyo ndivyo wansomere ngobwate buku ansomele bwankontele ndugaiga onde naro bwate ikante be kuruo motu kaya bunga yani ekote baiga ekene Yesu batebiyiga ensango chiri nabono iganero ebitondo bila igwe yugi umwana yasa ku Kristo bali bala liwe ngabasa kuruwa sikimbera babe moyo kero yamaji ko ambigwe kina kiwe akakodile kera linga moya senseriga tali kera kule there is no chance for that. Bono bali balenga bachenu bache koirugoro bache kwa kyomo ubuya wakara nakare kwa tali kwa innocent and free without any sin. Abanyabibe bache ko gambigwa bairwa so mulero bache kona kujaroro milele na milele katika kwa maisha yao yote. Watu kochora no kwao wanje Saitani otikoya so mulero wanje Nyasaye bache koirugoro asame jande tali amarwa tali ebitina bitali emoke tali okongonya menywele batali emanyo kosoro batali yakemoko kero yemo batali otali bogaki bono tikantere linde bila kubatesa wakati nduororo ntigera banderi baga bono bongotenyo nukule magu ose ngotenyo Yesu musarabone onse onye manyutali 370 tikanda tero kule magu ngitindi kuli kitabu omutuono no li kitabu ntekera bono stanse ntangani ne yanendo sitikuru omutuone lakini kusaundi very well indeed ntekera bono moigwe ense yeiga ase omenyete igo menyeto bogenya tari seino amakweli niga kogoita wakwa akonganyiko rwase seyeiga wakwa koro munyabive gose koro mochenu rora rorobora abubako bara oborabu waserio boba rora yes masunto tame omwegene Yesu angala sole que me chandelago tanane era sobosio no mosunte oborabu boseseni na Yesu colaborore nubua matemua lola lorobo marietane ni gonkoro kumisiani miranyi
ekenyorokiane mosobeti erokeiseni mokubo cheninje olimo kola ngode TikTok na YouTube inje nkogenda nde ekanisa yane nkogenda ekolo kunye myobo STA church nondo ya mabuna bamemba be kanisa iyo sababu na nkogenda kanisa inse yegasemenya tendo jenga tindi permanent nigonde temporary nigonda kulinde lyonsi kujakera bone keronta maiti ngaituko kieri ya mwaga kiyo ni jinsa ile nganda kuna ndingi kirangite igonya sa ongeto moyo na kieko analo jenga tikamuta mle nyasa nganda se kanisa mbunu disiri ngana ya yandi manyebu yake mamba tisumbo mokresto to bwati to boyebibe ditukongoja kokwa toke ni goro ndo machenu nyasa je ko ngira igoro esabanta bachenu bakoirwa ngande ko kyobo mobuya wakale na kale asubuku mugwane bwonsi ense yegano kyobo motenengu no bekiore no bakubwatiri tarigiya omanyete oika omutumike nyasaye omomanye nale mambo yote nale tegemeo letu kwa maisha yetu yote bila kutegemea Mungu yokolekana wesi kitu nigento kelebosa kabisa eko nyasaye nale ko watu bugimo bwate nale wanjite tomenyete ense yaye na ende nale aje ko bugimo bwao bone gento ngelinga echoke bono kole moyo taliye kero gwakule ngana lyo ogoja kutumika nyasaye insanjiriyo ogoja kubuka kurwa sembera we moyo wanse kutumika nyasaye mbone kero moyo na yuwene to ija nyasaye wanga mebe byao elindo tikale koro mustarabu nyasaye na banje tabantabaya nojo twale ebibane tebuna manyinga kwesebile bune mbiro kola ije nyasaye na bagwanja elinda kwabere agosibye abo machenu woja kokweje kwa ndaigoro asobuke maboro buya otabwatie mechando otabwatie libero otabwatie moko boro bwo musaso kujinga kijionsi milele na milele asobuke mabwa bwonsi mbuya mono inde ko batele yo gotero komo ogotero okuongotera okoro kwe mechando ira goetanane ogotero ko nigongwa njete yokoro ogotero kuya kwa nyasaye gokumo baka nyasaye na ndi kwa motogia na ndi nigogogogia abantu abange stanse ntangani ne yanendo setikuruo motu eyere ya makweli isa kinde inye ne kirikire ase kitabu kia Matero ense yeiga ase omenyete igo menyeto bogeni atari seino amakweli niga koita wakwa akonganyiko wase seiga wakwa koro monyabibe wese koro mochenu rola buboko bara oborabu waserio guava rola yeso mosunto tame omwegene yeso ngangara sole keme chandera goe tanane chera sobosio bwao no mosunte obora bubose senirie na yeso korabore no buamate moi rola buboko bara oborabu waserio boba rola yeso mosunto tame omwegene yeso ngangara sore yeso musalaba one bono na yetwekire ngotunya no monenone natigire ebyeseye tindangere tienibo enibo yense inche no mongurwa sore omunyamwando nyasaye no nyangu chandekense ningara mere yesu mechando neba emenge ninde mere riasure emechando teriye
muntu ninde n'obuya bwawo nairaneye mbuya mono ninyore byonsya sule ngojinde kola batebya ebibungo bibere wese bitatu ekibungo ngo kyakira nekibungo kya Ayubu Ayubu 14 asome eyemo ibere utumogende isano ige ukwana iga mwanya bantu ukebona n'omukungu amatuka yana make era nigaichire nemechando yakora kana munege sichagia sichire na nikiarwaro yakora kana muno morengaria tari kogendera kobo omonto nigabarira matukaye nomubaro bw'emetienyi yaye naende kwayuchikire kwamubekere chimbebe atanyare gwa wetania chimbebe gichire miaka amo na matuko omonto akomenya sense yiga pakinga kiyaye ekera gucha gukwa Nyasaye amubangirete Yohana 5 isome 25 na 20 na 29 kene Yesu Kristo obatebirie iga ensango chere nabono iganero ebitondo biraigu eriogiri omwana wa Nyasaye nabali barabe bakorigwa ngababe moyo basoke kurwasi chimbera ase batindegetwe 28 timo kumie saya ensango chere nabono iganero bali bakwete bonsi pi baraigwe eriogi rio mwana wa Nyasaye okuruku Yesu Kristo bali barabe bakorigwa ngabasoke kurwasi chimbera babe moyo banse watebiguna Yesu iga bali balenge okora yara maya asoko bokigwa kubugimo obuya bwa kale na kale na bali balenge okora mabe balenga abasaitani abanyabibe asoko bokigwa wekina iga baminto gochora n'okwawo bwanje otumeke oboyo saitani bosoboyo Nyasaye kolende igere buya ayebuno omonto Nyasaye onjoke otige gokora ebibe otamekorwa ase saitani ocha ase Nyasaye erindo wakame ebibe byao ase Nyasaye agosibie agochene ochene geke omogwenere chingaki chionsi ekere ore moyo rituko gocha gokwa etoke nigore omochenu otabwati turuboye ebibe omwana Nyasaye agokoira mbinguni ogende kuchifurahisha amaisha amaya yera nefuratere uko mbinguni na Mwenyezi Mungu mwenyewe kwa maisha yako yote. Haleluya, amina. Mbiyamano sana, mubarikiwe kila mmoja wenu milele na milele asamagima inonsi. Chega asiyane ubolemi nibyahale bike bya mobile ko nibuno amembe chipini chisindani ebijunjugo amausi na katalika nebyo byasangokora Nyasaye na nomuyana ngetobo moyo nkuna kutara ndikuna kora kuri libwa lyabusa kama kadoji koiba enamba yane simi na lega 07 2 3 4 7 05 69 manombi ya mono mutika na Nyasaye. Get the point. Take a step forward.